sentados hasta que el capitán haya apagado la señal de abrochar cinturones y el avión esté completamente detenido en su posición final. Hemos aterrizado hoy, de acuerdo a lo planificado, a las 12:30 hora local. Los teléfonos celulares podrán ser utilizados a partir de este momento, sin embargo los aparatos electrónicos deben permanecer apagados hasta que el avión esté completamente detenido. En nombre del LAN, miembro de la alianza OneWeb y de la tripulación, me despido de ustedes. Al bajar, por favor, asegúrense de llevar todos sus efectos personales y tengan cuidado al abrir los compartimentos superiores, ya que objetos pesados podrían caer. Ha sido un agrado tenerlos a bordo, gracias y muy buenos días. Ladies and gentlemen, welcome to Lima. This is Jose Chavez International Airport in the constitutional province of Callao. As requested by the aeronautical authority, you must remain seated until the captain has turned off the fastened seatbelt signs and the plane has come to a complete stop. We have landed on scale at 30 minutes past 12 p.m. local time. Mobile phone may be used at this time, but electronic devices must not be used until the aircraft has come to a complete stop. On behalf of the member of One World Alliance and the entire crew,